Sabes una verdad incómoda desde hace tiempo. Nadie estuvo allí cuando empezaste a romperte por dentro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja,
avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama,
precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Sin aplausos internos reales, te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja,
avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro.
Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo,
y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Sin aplausos internos reales, te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos,
ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso,
eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Te hiciste fuerte en silencio porque nadie sostuvo el peso contigo, y aprendiste a sostenerlo sin testigos, ajustando la mente, el cuerpo y el pulso, eligiendo control sobre ruido, continuidad sobre drama, precisión sobre queja, avanzando cuando detenerse parecía más cómodo y más caro. Sin aplausos internos reales. Nadie te dijo que este tipo de fuerza iba a costar tanto por dentro. Solo aprendiste a funcionar, a cumplir, a no detenerte porque detenerte significaba pensar, y pensar dolía más que seguir. Mientras otros podían romperse sin consecuencias, tú entendiste temprano que no había espacio para eso. Había cuentas, había responsabilidades, había gente que dependía de que no fallaras. Así empezó el silencio. No como elección, como adaptación. Dejaste de explicar porque explicar no cambiaba nada. Dejaste de pedir porque pedir te hacía sentir expuesto. Dejaste de esperar comprensión porque nadie parecía tener tiempo para entender a un hombre cansado. No fue orgullo. Fue supervivencia. Con el tiempo, el silencio dejó de ser vacío. Se volvió estructura, orden interno. Una forma de mantenerte entero cuando todo alrededor era inestable. Aprendiste a controlar el gesto, a medir las palabras, a no reaccionar cuando el impulso gritaba, a guardar la rabia no para explotar sino para sostener. Eso nadie lo aplaude, eso nadie lo reconoce, pero tú sabes lo que cuesta, sabes lo que es levantarte con el cuerpo cansado y la mente ya en marcha, sabes lo que es cargar con decisiones que nadie ve, sabes lo que es fallar en silencio y corregir sin testigos. Por eso ya no buscas aprobación, no porque no importe, sino porque aprendiste a no depender de ella. Hay hombres que hacen ruido para sentirse vivos. Tú aprendiste a estar firme sin hacer sonido. Y a veces en los momentos más tranquilos, cuando todo se calla, cuando no hay nadie mirando, sientes el peso real de lo que has construido por dentro. No es tristeza, no es vacío, es gravedad. La gravedad de alguien que sabe que no puede soltarse. Porque si tú te caes, algo más cae contigo. Eso te hizo fuerte, pero también te volvió distinto. Y esa diferencia no necesita explicación. Se quieres, posso continuar com o próximo bloco mantendo exatamente esse nível, ainda mais profundo, mais psicológico e com um fechamento que ecoa por dias. É só dizer. Con el tiempo entendiste algo que casi nadie dice en voz alta. La fuerza que construiste no te hizo ligero, te hizo estable. Mientras otros buscan alivio, tú aprendiste a buscar firmeza, no a sentirte mejor, sino a no desmoronarte. Hay noches en las que el cansancio no está en el cuerpo, está en sostener la versión de ti que no puede caerse, la que no tiene permiso para perder el control, la que no puede darse el lujo de desaparecer un día.
Ahí es donde el silencio pesa más, porque no hay distracciones, no hay ruido externo que lo tape, y aún así sigues, no porque seas invencible, sino porque entendiste que nadie vendrá a relevarte. No aprendiste a ser fuerte leyendo nada, lo aprendiste aguantando, equivocándote solo, corrigiendo sin aplausos, volviendo a levantarte sin anuncio. Hay una diferencia que pocos notan. Algunos hombres se endurecen para no sentir. Tú te volviste firme para no romper. Eso cambia todo. Ya no reaccionas como antes. No explotas. No explicas. No discutes por orgullo. Observas. Mides. Decides cuándo hablar. Y cuándo el silencio es más preciso. Eso no es frialdad. Es control. Y el control no nace de la comodidad. Nace del desgaste bien administrado. A veces te preguntas en qué momento dejaste de contar lo que te pasa. No fue un día específico. Fue una acumulación. Una vez que no escucharon, otra que minimizaron, otra que te dijeron que exagerabas, hasta que entendiste que era más eficiente cargarlo solo. Desde ahí el silencio dejó de doler como antes. Empezó a funcionar. No te dio felicidad, te dio estabilidad. Y para un hombre que sostiene tanto, eso vale más que cualquier discurso bonito. Hoy sabes algo que no necesitas decirle a nadie, que no todos están hechos para cargar, y que los que cargan no siempre se ven fuertes desde afuera. Pero tú sabes. Sabes lo que te costó no rendirte cuando nadie miraba. Sabes cuántas veces seguiste sin ganas. Sabes cuántas decisiones tomaste con la duda apretándote el pecho. Eso no te hizo mejor que otros. Te hizo responsable de ti mismo. Y esa responsabilidad pesa, pero también te mantiene de pie. Por eso ya no buscas que te entiendan. Te basta con saber que puedes confiar en tu propio control. Porque cuando todo se vuelve inestable, cuando otros se quiebran, cuando el ruido aumenta, tú no corres, no gritas, no te escondes, te quedas y sigues. Cuando quieras, continúo hasta el cierre final. Aquele que non conforta, non resolve, mas fica ecoando en silencio después que el vídeo termina. Hay una calma extraña que llega después de tanto aguantar. No es paz. Es aceptación. Aceptación de que tu vida no se volvió más fácil, solo más clara. Sabes exactamente qué depende de ti y qué no puedes soltar. Antes pensabas que el silencio era una falla, que algo en ti estaba roto por no necesitar decirlo todo. Con el tiempo entendiste que hablar no siempre libera. A veces dispersa, a veces debilita. El silencio, en cambio, te obligó a ordenar, a elegir con cuidado qué pensamientos merecían quedarse, a descartar el ruido interno que no llevaba a ninguna parte. No te volviste insensible, te volviste selectivo. Aprendiste a soportar la incomodidad sin huir, a no llenar los vacíos con palabras innecesarias, a quedarte quieto cuando el impulso era reaccionar. Eso te dio algo que pocos hombres tienen: autodominio. No el tipo que se muestra, el que se ejerce cuando nadie observa. Hay días en los que todo pesa más de lo normal: el trabajo, las expectativas, la sensación de que siempre tienes que estar bien. En esos días no buscas consuelo, buscas equilibrio. Respiras, te ajustas, sigues, porque sabes que romperte no resolvería nada, y explicarte tampoco. No te hiciste fuerte para ganar reconocimiento, te hiciste fuerte para sostener tu lugar. Tu presencia se volvió sólida, no por imponerte, sino porque no te mueves con facilidad. Eso incomoda a algunos, porque están acostumbrados a hombres que reaccionan, que se justifican, que necesitan ser vistos. Tú no. Tu fuerza no pide permiso, no se anuncia, no necesita ser entendida. Se nota en cómo llegas, en cómo decides, en cómo te vas sin hacer ruido. Y aunque a veces te preguntes si valió la pena callar tanto, hay algo que no puedes negar. Cuando todo se desordena, cuando otros pierden el control, cuando el mundo empuja, tú sigues siendo el mismo. No porque no sientas, sino porque aprendiste a sostener lo que sientes sin dejar que te gobierne.
Eso fue el verdadero entrenamiento. Y nadie te lo explicó. Te hiciste fuerte en silencio. Y ese silencio todavía te acompaña, no como una carga, como una base. Entonces queda así, sin aplausos, sin cierre cómodo. No necesitas que esto termine bien, necesitas que sea verdadero. Te hiciste fuerte en silencio, no para demostrar nada, sino para no quebrarte cuando nadie estaba mirando. Y ahora sabes algo que no se dice en voz alta, que la fuerza real no hace ruido, no busca testigos, no pide descanso, solo permanece. Y mañana, cuando todo vuelva a pesar, no vas a decir nada, vas a seguir.